Favourite chdi, Soff? Fedra i'm diodde'r boi 'ma. O'n i'n licio fo ddo, cos o'n just straight forward oedd. Ond da ni yn fatha. O'n deud beth yn meddwl heb ddam fatha. Ie. Does dim gair i disgrifio fe. Mae'r arolygon barn yn awgrymu ei bod hi'n agos iawn rhwng Donald Trump a Kamala Harris. Sut? Wel, o'n i'n meddwl bydde dim gopeth Canary 'da i, t'wod fel ma' yr Yanks yn. O, ma' isie ledu i'r deg America fi'n credu, ie? Donald Trump yn ôl yn y fan lle ychydig wythnosau yn ôl roedd 'na ymgais i'w ladd. Ofnadwy oedd hynna de. O ia ia ia. Beth bynnag wt ti fel ohono fo, sy'm isio trio saethu fo nagos? Na. A o'dd rhywun tu ôl i e 'di ca'l ei lladd yn awful. Ie, o'dd yn just Awful awful. When President Trump got on there and I saw him go down, I I I couldn't believe what I was seeing. O ma' nw'n dramatic. O ma' nw'n very dramatic 'yn nhw. Ydyn. I didn't cry for him. I cried for my country. O, er mwyn y tad fenyw. Ie, fi'n crio am y y country ti, achos ma' pobl fel ti'n byw 'na. Marcus! Wyt ti erioed wedi crio? Am fy country? Ie. O ie. Really? Bob amser wi'n clywed mae hen wlad fy nhad. Really? O, Ti'n crio? Bob amser. Di pawb jyst 'di anghofio bod o 'di 'tha leakio llwythi o documents a 'di roid like gyd o security o wlad 'na at risk do? Fo yw'r ymgeisydd arlywyddol cyntaf sydd wedi ei gael yn euog o droseddau. Trump lies all the time. Dwi eisiau top yn deud hynna. Dwi'n meddwl mae o sut, dwi'n meddwl mae'n deud y gwir am lot o bethau. A dydyn nhw methu copio hefo'r gwir. Felly 8 mlynedd yn ôl, adeg yr election, mi nes i bleidleisio dros Donald Trump. Tro dwetha nes i bleidleisio dros Biden. Da iawn chdi am newid y feddwl, bach o sens 'di cael ei nocio Ie, ond be' mae o'n neud tro 'ma? Ond tro 'ma oherwydd ar ôl 4 mlynedd o i arweinydd o arweiniaeth o, mae'r economi mewn mess. O, honestly, fedra i'm copio 'wan. Efo hein. Because ma' mae o'n cymryd y clod i gyd iawn. Barack Obama nath anfon a gadel o efo booming economy. Ond mae o fatha, I was great for America, I left the economy booming. Na, Barack Obama nath neud. Os bydd o'n colli, mae o eisoes wedi awgrymu na fydd o'n derbyn y canlyniad. Mae o'n gollwr gwael. O, Go iawn, tydi. yndi. Fatha fi, os neith Bangor golli neu Lerpwl Oh. golli, dwi'n gollwr gwael am ddyddiau wedyn. Naill ffordd neu'r llall, mae'r llwybr ymlaen yn un hynod ansicr. Be 'di'r odds ti'n me'wl? 'Di o'n mynd i guro ta? Na, mae hi'n mynd i ennill. I have Fingers faith. crossed, ie, I have faith gobeithio, in ie. America, de. Dwi sori de, ond os 'di hwn yn ennill eto, 'dan ni yn finished. Mae pob dim yn mynd i fynd i'r hemp, go iawn. Yndi, ond ma' America'n dylanwadu gymaint ar y byd, felly mae'n bwysig bod nhw'n gael o'n iawn, de. Yndi.